Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ini aku mau beli beras karena ada tugas sekolah. Ini ibu kasih uang 20 ya, beli 2 liter ya. Terima kasih. Beli 2 liter ya. Berapa harganya? 1 liter seharga 90.000, kalau 2 liter seharga 18.000. Ini uangnya 20.000, kembalian 2.000 ya. Ya, Ini kembaliannya makasih. ya. Ini berasnya. Ya. Ini kembaliannya. Sebelum mencuci beras, Kensa cuci tangan dulu. Kita cuci tangan dulu. Dah. Lalu cuci berasnya 3 kali ya. Buang airnya, buang lagi. Buang. Lagi. Cuci lagi. Searah jarum jam. Kensa begini. Begini. Buang lagi airnya. Ya, 1 kali lagi. Air jarum jam. Ya udah. Masukin airnya. Udah. Ukuran airnya segini ya. Ini Bunda. Ya. Ini. Kalau dia merah, memasak kuning, selesai memasak. Ya. Ini langkah-langkah cara masak nasi. Terima kasih. Assalamualaikum.